Interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news. Hard-hitting commentaries. Mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Karon nga adlaw, biyernes kita, Nobyembre 11, tuig 2022. Aksyon Hotline. Ikaduha na kita nga biyernes sa ika-11 nga bulan. May ara na lang kita ho sang nabilin 44 kadlaw antes ang Disyembre 25 orang Christmas Day celebration. May 51 kadlaw naman ang nabilin bag-o naton sug-alawon kag abi-abihon ang pagsunod sang tuig 2023. Aksyon Hotline. Aksyon ay hupon checking in until 9:30 in the morning. Diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Nagabi-abi kita ha sa magka-aksyon naton nga nagamonitor na via on air. No, kutob malabutan sa aton broadcast sa bilog nga riyon size. Dira sa isla sang Panay, isla sang Gimaras. Kumusta kamo dira, no? Mga antikinyo nga daw amugid ang nataman sang igo, sang nagligad nga bagyo nga si Paing. Kumusta na kamo da? Sige na ang recovery program sa ilani pero may mga lugar gihapon kasubo tuluko, no? Ginabalang mga tawo, instead nga maglatay sa taytay, ang salakyan nga ginadra sila naga-onboard, matabok na lang sa taytay, mahulas para sa ila, ti subong iho makita, mugin ang taytay, gimbutangan pagid hagdanan, kadito anay gaagi temporaryo ang tawo, para makatabok lang sa suba. Aksyon Hotline. Grabe nga huol nga ginadulot ni Bagyo Paing, no? Diri sa aton sa isla sang Panay, no? Dira sa aton sa isla sang Panay, sa Gimaras, Aklan, Antique. Grabe dira ang kahalitan. Aksyon Hotline. Kabay lang no? Nga madasig ang inyo pagbangon, ang recovery program nga ginahimo sa national government since nga no less than the president daw mo man ang nagapaninguha gid kag naghatag instruction sa tanan nga mga departamento kag ahensya sa gobyerno nga tutukan ang sitwasyon dira sa isla or sa lugar sa Panay. Aksyon Hotline. Mga Facebook users nato na wag kita nagakalipat, nagamonitor na karon nga aga via Facebook kag subong man nagamonitor man paagi sa YouTube. Good day sa inyo anuman nga oras sa inyo ginahamtangan. Welcome na diri sa Aksyon Hotline na program. Ang nami pagida magluwas nga nagamonitor, magluwas nga ara kamo nagapadala sang inyo mga mensahe. Ang nami pagid kun inyo malike kag ma-share ang tanan nga mga program sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Hotline. Ayos na, no? Lihog lang share kag i-like ang tanan nga mga program naton kag ang nami kung makapadala man kamo mensahe bilang pagpabalo nga ara kamo naga-monitor. Aksyon Hotline. Sa kinaandal ako gyapon ang inyo amigo sa mikropono Aksyon Artay Hupon. Aksyon Hotline. 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Ano madalag ko nga mga balita nga aton tutukan karon nga aga. Ari na lang ho man kahapon kundi una nga naka-confirm kag na interview naton parte sa resulta sa swab test bala. Si Congressman Greg Gasataya, no? Una nga nag-confirm nga nag-positive siya sa swab test, meaning positive siya sa COVID-19. Pero okay lang gid ang iya sitwasyon. Nga mo to gani kahapon may mga pag-akto pa sila kay may meeting sila via online, naka-approve pa sila damo pa sang ginaktuhan nila.
sa pagtrabaho online. No? Amo ang latest kahapon. Si Councilor Calao Puentevilla na interview taman kag negative siya no sa COVID-19 swab test. Action Hotline. Di may iban nga mga ngalan, actually may mga nagmuno, no nga ti amo ni siya nagpositive, amo ni siya negative. Galing kay iban ti siyempre do hindi man magpabalo sa public. Kay okay man lang ang sitwasyon nila mo. Ti do 7 days naman lang amo do ginpalipot na lang niya subong ang quarantine period nga dapat amo na i-comply mo kag pwede ka naliwat makagwa no kag makalibot kung ikaw opisyal sang banwa o kung syudad pwede ka naliwat makalibot sa imo mga constituents para sa face to face no nga pag sugilanon pag-follow up pag-asikaso sang ilang mga concern mga 7 days pa ina. Action Hotline. Di para mangin opisyal kay ti sa sining trip sang mga opisyales ta padulong didto sa pungsod Japan. Kundi pamunuan sila ni Mayor Albi. Ti ang una nga nagpa-swab test kay required kay masugilanon ang aton si ni Mayor sa kay President BBM siya ang naguna pa swab test nag-positive karon ang result kundi ang gwa sina nagobligar siya no nga mag-quarantine man. Amo to nga ang mga upod niya nga mga incumbent officials, mga nagpapili nagligad, former officials, pagadto sa magkapitan, ti pagbalik nila na sa Bacolod, amo na nga nagpa-swab test man sila. Action Hotline. Di baloon ta na dugay-dugay, no sa aton sini magka-aksyon kung ano ang nangin nanugid bala kayong pag-intindi ko daw siyam, no? Pero at least para maging official, ibaloon naton gid mismo sa nagaserbi karon nga ti leader sang grupo nila daw siyang nagaserbi nga spokesperson sining group nila nga nagkadto didto sa Japan for an official trip. Action Hotline. Okay? Now, ano pagid? Ang resulta o ang inspection man kaya nag-umpisa na mo libot ang mga city government departments sa mga gas pump no sa mga gasolinahan sa Bacolod. Abot i-check tati may aragi man sila ng tulupangdan nga do mga discrepancy, may aragi man sila nakitaan nga do may mga diferensya. Aber hibaloon ta na karon. Action Hotline. Modernized jeep. Ariho kundi ang balita nagligan nga adlaw may ginbatungan ng modernized jeep dira sa area Sambanga Iskala nasakupan sa Barangay Estefania pero modernized jeep do ruta ya pagadto sa iya na sang Granada hinaboy dira sa Barangay Iskala sa bato. Amo na pagpati sang driver ti kundi diri sa aton sa Bacolod 2 weeks time ang kwan mo ceasefire no after nga nagumpisan na sa istrikto nga pagpatuman kag istrikto nga operation ang LTO ginhimo nimo ginpatigayon ti after 2 weeks di dra pambalaan kun ano na ang malabutan sinitanan. Action Hotline. Pero galing do hindi gi kuya conforming nga batuhon mo yang modernized jeep. Kung matuon naging bato ha, kay basi bla siling kundi man ni binato, basi kung ano lang to nagpisik kag balibad mablak driver. Action Hotline. Pero may ara man na investigation ang authorities. Kapin pa kay ining mga modernized jeep, may ari ni sila iya mga CCTV camera and hopefully na capture nga para makita gid to make sure nga at least na natabo to gali may ara gid siyang nagpanghaboy bato. Action Hotline. Kag ari pagido House Committee on Economic Affairs ginaprubahan ang hagna nga magapatukod sa Bacolod Special Economic Zone. Action Hotline. Abong usahan ng maditali sinibantayan sa balay ng pagpangalagad sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon. Aksyon. Radyo. Action Hotline. Ariho lahon ko lang kay ari na sa aton nga linya the former
councilor of Bacolod City. And of course, doon nagaservisya nga daw nangin spokesperson sa grupo. Ito ba lang nga nag-upod kay Mayor Albi nga nagbisita o kung may official trip sa Japan. Although nga kahapon na interview na naton niya sa program si Congressman Greg and other officials, no, like for example Calao Puentevilla, nga nagsugid sila kung ano ang result sa swab test nila. Now, with your respect sa sinimang official, may ara man niya nga nagpabalo, kag sigurado ang iba ni sa mga constituents nila na lang directly nagpabalo, pero obligado man na sila gyapon nga mag-self-quarantine mo, positive man or negative. Action Hotline! Tao para mangin official kay may gagwa numero, may 8, may 9, may 10, ti para areo, bisan way lang halan, pero at least mabalaan ta kung pilag bilog ang nag-positive la. Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning, diri sa aton nga pagpangalaga the former councilor Bacolod City, Attorney Cesar Distrito. Sir, may aga sa imo, kumusta na? Good morning, General Action R. Good morning, State Paramate. Aha. Personally, ikaw sir, anong result sa imo swab test? Yes, upon arrival na on sang Lunes ng gabi, where we only learned airport that Mayor Albi was positive, immediately nag-decide kami nga mag-diretso sa swab testing center kag magpa-swab individually, no. All of us undergo a swab test para nga sigurado nga we will be honest also, we will know what will be the result para nga klaro man kag hindi man unfair sa aton mga constituents kiti. You know, most of those with the group are public officials. Yes, sir. And we decided also to isolate para wala sang problema, no. You know, mayo klaro kag mayo ginaya nga safe. We opted to be in the safer side. So ang tapo pag abot na mo nagpa-swab kag after that immediately nag-isolate, and then the result was out. Based sa result ng pagwa sa City Health, there were 10 who have been positive, and aside pa na sa Mayor Albi. So those who are positive, of course Congressman Greg and Councilor Simple, no. Most other and others are considered ng mga asymptomatic man, wala man sa mga ginabatsyag, no. Except si Councilor Simple were very mild symptoms, simple man lang. So the rest are all in isolation, wala man asymptomatic, and based sa protocol within 7 days they will be out. So maybe by Monday tapos naman ang mga isolation. Ako negative ko gani Action Art. So these are the results that were out, that were released by the City Health Office. Yes. Ang importante diyan after you learned sang nangin result dito sang test ni Mayor, nag-isolate ka mo gilayon, why man niya guro directly nga nagpalauli ng iban upod sa pamilya nila, may nag-isolate ka mo mismo yan sang kugalingon ninyo, sir, no? That is correct. That is correct. Tanan yung mga members, tanan nga sang grupo nag-upod kay Mayor Albi, we're all in isolation, whether negative or positive gani man sila. Pero after they learned sang result, at least why na sang problema. So those who are negative, pwede naman sila magagawa. Ang positive, they have 7 days. And again, ang kalabanan ginabatsyag, they are all okay, wala din problema, except with some with very mild symptoms, mga sipon, and all are in isolation. And under the protocol, 7 adlaw sila nga mag-isolate, so somehow this will end on Monday. Yes. Importante nga muna, no, safe kag maayo lang kondisyon ninyo kay at least may na earlier nakagwa ang result man ni Mayor nga napabalo ka mo. Yes, and we assure the public nga ang atong mga public officials nagtuman sang ilang mga protocol kag nag-isolate kag they are all in good conditions. Ang nami pa guro kay halos tanan guro naglalakat to kag ang mga natapikan ni basi kon I presume nga tanan na bakunahan na gid attorney.
Yes, isa na sa assurance, isa yun sa nakita namon gali nga aspeto nga lain gid kung ikaw nagpa-booster at the same time ng bakunado, because this will give you really a protection that we all deserve. So ako yung encourage ko sa tanan, especially sa mga may edad na may mga comorbidities, na magpa booster shot, because amo na ang aton protection. And kung tungod sina, kung may nakapa-booster ka, for sure you will be protected well, gid. Gani, kagabalugig ko nga kamoya mismo ang family nyo naka-experience kung paano mabutang sa isa ka sitwasyon, labi na gid sa tong tiyempo sang unang ang prayer naton sa kay Kaprusini, pertito patapos nga daw pertito yung nabatyagan ni sing una sa no? Gala, amo to yung isa ka experience. Siya nga imagine mo sa kakabulan ang imuto dara sa ICU. Oo. Ako mismo nabiktima man sa COVID last year. I was hospitalized for a week. That is why ang ako lang yung mambal, it's really an extraordinary experience. Nga naintindihan nato ng epekto. And now, because we have this opportunity nga makapabakuna, kasi makapabooster shot, I encourage everyone to do the same. Kaya amo na ginang protection nato ng Action Art. Aha. Sige. So, at least, finally siguro, ang imo mensahe nilang sa mga bakulon nun nga naga-monitor karon iya nga morning, attorney. We assure everyone that our city officials and barangay captains who have been found positive are all in good condition, in good health. Laban sa ila are asymptomatic. And second, it goes to show nga kung ikaw nagpabakuna, you will be protected. And lastly, rest assured that they are all in isolation sa atong mga nagkitaan nga atong nagpamatudan nga nag-positive. They are all in isolations and they are following the protocol required sa aton IAF for within 7 days they will be out. Kaya magabalik sa pagserbisyo. So, salamat din Action Art, mayong aga. Salamat gid. Halong gid permi and good morning. Thank you. Action Hotline! Si former councilor, Attorney Cesar Distrito. No, at least kuha na, no? Sa magka-aksyon naton naklaruan ti pulo gali ito no? Ang nag-positive iba no ay naman lang nagpa-mention sang names nila, kay mild ang ginabatyag, ang iban gani wa gid ako sing ginabatyag galing kay ti part of the requirements nga dapat ma-isolate kagid, no? Kag ang quarantine period kinahanglan tapuson mo gid until Monday, pwede ka na dayon kagwa, no? Kung maka-expose, may mga face-to-face gid ra nga mga activities, pwede mo gid na himuon. Action Hotline! Ayos na, no? At least naklaruhan na, no? Pati si Councilor Simple Distrito nag positive man, pero mild ang ginabatyag. Action Hotline! Ang importante kung si Attorney si sa distrito man gani pambalon, dami gid ako na bakunado ka, nabakunahan ka. No, kay tibisan patapikan ka, mild lang, iban asymptomatic. Why ganik balo mo? Why mas ginabatyag sa lawas nila? Kay bangon nga protektado sila pagisang bakuna sa COVID-19. Action Hotline! It only shows nga si COVID-19 ara lang gihapon, ara lang sa kilid-kilid nga pwede niya ka biktimahon anytime. Ang mensahe naton gani sa publiko, padayon nga maghalong mientras tanto nga wala pa madula ang risgo nga pwede dalon ni COVID-19 virus mga kaksyon, no? Ining coronavirus 2019. COVID-19, perti ng halit niya, pero do, perti no, ara gyapon ang iya ratsada. Alas 8:28. Action Hotline! 2006 Golden WD for Best Public Affairs Program for Radio. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayang nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nauya, ako makulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa Ang inyo? permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor, sa complete, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ga online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone. Kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala message. man siya magamit, no? Mm. Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya monitor sa result kami si mama kasi si papa si buong ko. Bantayan nyo da akong kapanglaba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami o kunwais. Nang nag-confirm na sa ako niya kung ano address ko. Doon nalipay, nagkik ko kay basis ko, nadala nagkik kami nga, may pamangkot pa gidaw. Oo. Kakabudlagid kun online, mas nami sa nga face-to-face kay kami dan wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako Okay, tapos kagid. gusto ko makatapos sa eskwela miskaan may COVID pa tapos ulit Tapos sa mga skila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, ano, kung magklase di? kung sana ano nang nauya ako makulang eh siyempre pigado tas kay ano ko sila manisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko ano hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung
mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan for may sakon kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya. Nga ginagamit ko siya wala sa anak ko baan ko for may kasi hindi mo ko madala sa tab. Siyempre kay isang bigado na basta kung nadala lang ko sa tab happy na ako. Minising sa high school honors din. Yes. Ano kang hatap ang... One. Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nga mga tao nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang kamo ka. Hindi nyo git underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang kamo busilingon hindi na kamo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat kamo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang kamo kag sige lang kamo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa santo pa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga
reports tapos na complete ang ilang nang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsige complain bali instead na mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man niya mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ligat. kuan sa nga mga ayo sa ginabakal simpul ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man ya sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginhalay ko sa katulod di ko nag-intra di nagsiling pa sa gana nga basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si ma-intra ko try lang kay basi kaluyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya di mo na guro sir madamo gid salamat sa inyo nga duha ng muna kay Jan Diaz kag sa tanan ina-invite ko lang no kabay nga kaluyan si mga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres Laparan ng mabuligan ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyong promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Nagpasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Sa maulamon na panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinera sa mga lata, goma, kagiban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures and sustain hydration.
5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwasang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilir. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan o kon madula. Hoy, Pang, to palala na lang sa ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Kasi TB na. Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TV Oops! Di ka sure.
Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sa Nunoy Quadernal Jr. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon Hotline! Pabalik na diri sa inyo para tuntunan Action Hotline. Oy, good morning kay Joval Trinidad, Erwin Danlag. Good morning, man. May nag-text diri sa ako, no? Siling niya, Action Art na good EM lihog dalaga ni sa imo program, pati sa pleti sa barangay Handumanan, kay wala nila ginaunor ang discount sang estudyante kag senior citizen. Kadugay na ni ang ila sukot sa pasahero mo. Salamat, gid, more power sa program. Why gali gahatag kuno discount? Abi, i-check tani sa mga sa Committee on Transportation or sa Council na mabulig na siniman. Action Hotline! Kaya dapat siguro may aragi manayasang diskwento kapin pa nagbalik ng face-to-face mong kabataan kung magkadto ni karon magsakay magpakadtos downtown ni kundi nga eskwela. Yadi pa na kung may discount. Action Hotline! Debla? O kay Tuto Buknoy, araman si Hendrik Indiman, si Ed Mangkaya, Mary Ann Efren, gamonitor man si Jolie Bayambugo, Richard Intereno Pinida, bakbudlay mo sa ngalan mo ba? Giger Maravilla Claver, araman si Jomar Mamba Gudaka, wow. Jocelyn Arisibita Bulak, Balkin Jer, Welvin Enchu, Richie Saragusa Matulak, Eduardo Collado Jr., Ronald Sabiliano kag Ray Flores Bariuga. Oy, Evelyn Sinao, no? Sinya tamyo lang tutong kag Lani Hulagay, katunog kuno sang monitor sa alagyan sa Purok Gaisano, Barangay Alhis. Ba, damo ga monitor da sa Alhis. Action Hotline! Thank you, gida. Kay classmate Renato Panoy Torres, Angelo Bindeta, Cherry Rivera. Good morning, man. Online sa hotline. Online sa Sugilan, noon italiwat kay Major John G. Liba, siling ko, 2 weeks lang tungod ang ginatag last time. No, parte pala sa ceasefire ni sa operation, TLTO niya galing nga concern kay LTFRB. Pero ari ho, naligad nga daw may pinungkoy. Ang isa ka nagabiyahe nga modernized jeep, ang aligasyon hinaboy kabato dira sa Bangga Iskala. Siling ko ti basi blakon, hopefully ang investigation sang Station 4 kung ano man ang update siya ni i-check ta lang. Pero ini balantayan ta bala, no? Siling ko basi sample lang ni blakon hinali after 2 weeks hindi kini mas patch up o masettle ang problema kag damo hinabuyan ay batos dalanon bla. Pero dali lang. Kay may ari diri gin pagwa man no sa balita. May mga ruta pa man galing available diri kung sinong luyag pa, no, nga mag-entra sa ginapatigayon subong sang gobyerno nga modernization program. No, we have Major John G. Liba on the line. Sir, may ngaga? May aga, Actionar. May Sa- aga. salamat gisa time. Siling ko daw warm up man sila kung sa basketball pa nga nanuntabo sa to. I don't know kung naka-coordinate si mo ka naka-istorya ka mo sa Station 4 party sa Buyanay bato sa Bangga Iskala to, sir? Actionar, no, sa natabo tong insidente, matapos itong sang aga or Merkulis, no, itong aga, nag-dialogue kami sa mga tupod kay Vice Mayor sa mga banago ng operator. Mm-hmm. So, evaluate namon kung ano gid lang ilang mga posibleng remedyo nga gusto nila matabo. So, dito mag-istorya kami to may mga gamay nga mga gin-suggest nga solusyon, nagambal man sila sa ilang side. Then pagkahapon naman na to na balitaan naton nga ang isa sa unit ng Surit, may nagabiyahe sa Dionisio Santa Fe,
Alam. Ginbato diri sa bangga sa skala. Okay. So immediately nagtawag ko sa kuan kay Tisin sa Station 4 no, ang may jurisdiction sila da nga basta ka investigation is Station 4. So halin to wala pa ko follow up kay si Major Guido sa ako siguro gapon man yung daya lang ko sa cellphone kay balo ka may bisita kapon na si Chipin so Ari gali si Chipin pidi gapon sir? sa region. Sa region, Pero okay. Bilang participate pa nang kita dire bilang online na galing. Pero amo na no, wala pa ko follow up kay sa ako kan di medyo sa ako magapon. Pero initially ang ako na nakuha nga nag-gather ng information sa kuan sa atong mga biktima, so as alleged nila nang prior sa insidente may ara sila nga mga ginapang tumod nga mga individual na nagpabati. So wala man nila gin take into seriously nga tuturon so da mo na natapos ang gabi. Pero anyway, ikuan ko karon follow up ko kay si Major Goe para at least matumod ko sino to ang gani man allegedly. No, para at least mabalaan. No, pero by the way, kundi November 15 daw gina-expect sir 175 units sa modernized jeep ma-deploy na sa Bacolod City sa siyam ka mga ruta. May ari galing Bacolod nga 25 roads no nga awarded sa local public transport according ini sa idalom sa local public transport road plan. 24 guro. 24 guro. So subong 20 ang may ruta nga nakuha. May pilang nabilin na lang, sir? Yeah, may apat nga vacant or wala sang takers nga nag-apply. Okay. So, mga around, damdamo man nga unit, no? Mga, siguro, damdako mo man, hindi ko lang kung pinatotal sa to. Pero di ni siya nga route plan? Di ni siya nga ruta, I mean? I think grade ko northbound and then ang madumduman ko lang amo na no doon Indiana and also ang alangilan niya to wala pa takers mo. Apply Okay. So at least pero ini sila ang road plan ni well coordinated man sa inyo. Pero amo na gani sila kung mga preparasyon sila before mag-lapse ring 2 weeks guro mo man ang ginapreparahan ninyo sa Dasbitaw no kung anong mangin outcome sila bla kung ano ang mga areglo matabo sila. Wala sa aton di sa Bitaw Action Art di wait and see lang kita no kung anong madesisyonan sa babaw kay hindi man ta gahimo sang mga polisiyas na. So kita maulat lang kung anong order. So mula na ta dako ato antisipasyon nga tisipe pag mas ako lang pabor mag-abot yun man ang butang makunto na si daw pa-reduce man ginato na traffic so basi malang taloy ang gati ma-arrange ta naman sa insakto. Okay. Unlike sa subong Tunart, medyo rattle ta kati siyempre may ara nga modernized, may ara man nga traditional and there comes na may tension pa in between so sa budlay sa aton nga ato bangon nga hindi lang man amo tani ato nga concern nga sa problema sa traffic kaya balo ka na traffic sa Bacolod. So amo na gani siling ko kadamo patani sa mga plano mo manda galing kido na ungot katuod sining issue ho. Correct ito. Daw na mo na naka-line up ng mga plano kasi kaya materialize na para tuloy-tuloy natin. Kaya wala na aton mga koloro mga tricycle, e-bike no. Pero sige sir operation sa mga tricycle ni kag e-bike niya sa mga e-trike. Yes, absolutely. Wala pa untat no kay sa kahapon, bilog nga hapon ako na almost mga from 3 o'clock hasta ako na sa biyan mga Las City or Las Otso no. Libot na akong tanang bilog ang sa diri asupang sa Witrigos, Burgos no, Libertad kay tungod na asod-asod na mga complaint nila sa inyong mapasaway kita nga e-bike no. Ako man ang tanang ginayo sila na i-arrange nila kung magbiyahe man sila. Dito man sila para dito sa Matandog. I-arrange lang nila ila ko galingon. Hindi lang sila magkatog sila mag
hamper sa traffic kinapit lalo. Hindi Ah. na naglapak sa tindala. No? Gani man. Anyway, sundo na mo ni sir nga mga update ha. Kag good luck sa imo kabalugig ko sa mga kabudlayan mo da no nga ginaatubang. Pero ti part of the experience kapag lambo mo na sa office mo guro. For the meantime, Sir Major John G. Liba, salamat gisa time ginatag karon nga morning, sir. Thank you, Gil. Action Arto. Anytime. Salamat. Thank you. God bless, God bless. Action Hotline. Palaton na after 2 weeks sa morning balantayan, no? Ano ayan ang ma-come up, no, nga mangin resolution, nga hindi naliwat magluntad ang tension. Kag kun bala, i-grant ini sa national government, i-grant ini sa national naton nga mga opisina dito ra ahinsya, ang ginaparawagan nga extension o paghatag sang pag-alaw no sa ilang magbiyahe sang mga jeepney nga traditional. Action Hotline. Di way tanagaling way pakakibalo, balantayan ina after 2 weeks. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Paano mo pangingitiin ang damdamin? Lutuan mo. Paano mo patatatagin, pasisiglahin? Lutuan mo ng may pagmamahal. Maggi Kusina Serye. Sa luto mo, sumasarap ang buhay. Mga kwento ng buhay, pag-ibig at pagkain sa isang kusina serye na handog ng Maggi Magic Sarap. Ang nagmamahal, ang nagmamahal at mamagi, ang nagmamahal, ang nagmamahal at mamagi. Kung ang lahat ay nagluluto na nagkagaling sa puso, ang sarap ng buhay sa mundo, ang nagmamahal, nagmamagi. Magandang araw po mga giliw naming tagapakinig. Normal lang daw sa isang may bahay ang ma-insecure. Lalo na kung wala sa kanila ang isang katangi ang hinahanap ni Mister. At paano kung makita ni Mister sa ibang babae ang masarap na pagkaing hinahanap niya? Ano ang gagawin ni Mrs.? Matutulungan ba siya ng pagkaing niluto ng may pagmamahal at ng Maggi Magic Sarap? Kaya nga bang pawiin ang masarap na pagkain ang pangamba at pagdududa ng isang ginang? Tunghayan po natin ang kwento ng mag-asawang Sabrina at Dennis dito sa ating dulang Maggi Kusina Serye. Oh, bakit hindi mo yata ginalaw itong baon mong pagkain dito sa lunchbox? Don't tell me, inaya ka na naman ng mga office mate mo na kumain sa kantin. Pasensya na, Sabrina. Masyado lang talaga silang makulit eh. At ngayon lang naman dahil dati-rati, kinakain ko naman yung ipinadadala mong baon. Oo nga, pero lagi may tira. Ni minsan hindi mo pa nauubos yung baon mong pagkain. Dennis, tapatin mo nga ako. Di ba masarap ang luto ko? Siyempre, masarap. Nagkataon lang talagang may natitira. Don't worry, ha? Sa susunod, uubusin ko na ang baon kong pagkain, ha? Sinabi mo, ha? Oo. Aasahan ko yan. Oh, sorry na talaga. Patawarin mo na ako. At huwag mo sanang iisiping hindi ko pinahahalagahan ang pagpapahalaga mo sa akin. Ano? Dinagdagan mo ba uli ang baon mong ulam? Ha? Siyempre. Kaya sabay ulit tayo mag-lunch mamaya. How sweet naman. Sana all. Naku, Arnel
Mukhang may ibig sabihin yung mga ngiti mo. Siya nga naman, Arnel. Huwag ka sana mag-iisip ng kung ano-ano. Masyado naman kayong defensive. May masama ba sa sinabi ko? Lalo tuloy kayo nahahalata. Ano ka ba, Arnel? Huwag ka ngang ganyan. Magkaibigan lang kami ni Dennis. Oo nga naman, Arnel. Kaya huwag ka na magselos. Kung gusto mo, tutulungan pa kita sa panliligaw mo kay Michelle. Nagdaramdam ka na ba sa asawa mo? Hindi naman po, Itay. Nagtatampo lang ng konti. Normal lang naman sa mag-asawa ang magkatampuhan. Basta kung ano ang problema, pag-usapan niyo agad para hindi na lumaki. Ganun naman po yung lagi namin ginagawa. Teka muna, ano ba ang dahilan at nagtatampo ka? Hindi kasi niya inuubos yung inihahanda kong baon niya sa trabaho. At may pagkakataon pa, hindi niya kinakain. Baka naman, hindi lang siya nasasarapan sa luto mo. Siguro nga po. At may naulinigan pa ako na may nagbibigay sa kanya ng pagkain. Yung isa niyang office mate na babae. Totoo ba yan? Alamin mo muna kung totoo nga. At kung sakaling totoo nga, huwag ka muna mag-iisip ng kung ano-ano. Wala naman po akong iniisip na masama sa asawa ko. Pero syempre hindi niyo maaalis sa akin na mag-alala. Ganun pa man, gagawa po ako ng paraan para malaman ko kung ano talagang totoo. Oo, okay. Sige. Gets ko na. Naiintindihan ko. Alam ko na gagawin ko. Maraming salamat, ha. Sinong kausap mo? Mama. Kanina pa kayo dyan sa likuran ko? Pasensya ka na, anak, kung tuloy-tuloy akong pumasok. Sino nga uli yung kausap mo sa phone? Ay, yung isa ko pong friend sa FB, tumatawag sa Messenger. May inalam lang ako sa kanya. Matutulungan daw po niya ako sa problema ko. Anong problema? Tungkol saan? Tungkol lang po sa pagkain. At masusubukan ko po iyon ngayon. Ang sarap ng buhay sa mundo, ang nagmamahal, nagmamagi. Ang nagmamahal, ang nagmamahal, nagmamagi. Paano pangitiin ang nalulungkot? Lutuan with Maggie. Paano pasiglahin ang napapagod? Lutuan with Maggie. Magudbud ng pagmamahal pag nagluluto sa sarap at aroma ng all-in-one Maggie Magic Sarap. Kung lahat ay nagluluto na nanggagaling sa puso, ang sarap ng buhay sa mundo, ang nagmamahal, nagmamagi. Maggie Magic Sarap. Sa luto mo, sumasarap ang buhay. Mag-Maggie Magic Sarap araw-araw. All-in-one sa sangkap na pampasarap. Kaya anumang lutuin, magical. At ngayon, balikan natin ang kusina serye. Handog ng Maggie Magic Sarap. Aba, ang sarap nitong tortang giniling ah. Ilang beses na kitang pinagluto ng tortang giniling. Ngayon ka lang nasarapan. Dati ka nang masarap magluto. Pero, may kakaibang sarap ang niluto mo ngayon. Oo nga, anak. Masarap talaga. Ngayon ko lang ulit natikman yung luto mo, pero iba nga ang sarap ng luto mo ngayon. Ano ba ginawa mo? At super sarap itong tortang giniling. Siyempre, meron niyang kakaibang sangkap. Kaya naman may kakaiba ring sarap na hatid ang Maggie Magic Sarap. Oh, anak, para talagang magic sa sarap. Sana ganito rin kasarap ang ihahanda mong baon para sa akin.
Sige, Michelle. Sabay uli tayong mag-lunch. Pero may baon na akong sarili. Oh, ganun ba? Oo. May extra baon uli ako, pero hindi na para sa'yo. Ha? Hello, good morning. Aba, ang ganda ng ngiti mo, Arnel, ah. Ngiting may jowa. Tama ka. May GF na nga ako. Ha? Dahil sinagot na ako ni Michelle. Talaga lang, ha? Uy, di congrats sa inyo. Ay, thank you. Eh kung ganun, para kay Arnel na ang ekstrang baon mo, ha? Ganun na nga. Kaya lalo siyang na-inlove sa akin. Oo nga. Super sarap talagang niluto mong tortang giniling. Kaya yun na ngayon ang paborito ko. Ay, naku, very good. Arnel, pareho na tayo. Tortang giniling din ang aking paborito. Eh di wow, pareho na tayo ng taste. Alam mo, anniversary namin sa darating na linggo. Kaya imbitado kayong dalawa. Uy, Sabrina, kumusta ka na? Nagkita rin tayo sa wakas. Oo nga. Salamat at nakadalo ka. Magkakilala kayo? Oo. Nag-friend request ako sa kanya sa FB. At siya yung nagturo sa akin kung paano magluto ng masarap na tortang giniling. Talaga lang, ha? Aba, na-surprise ako ron, ha? Pero mas na-surprise ka sa sarap na dulot ng Maggi Magic Sarap. Ay, naku, talagang nagulat ako. Sobrang sarap talaga. Happy anniversary nga pala. I wish you all the best. Sige. At sana, hindi lang pagkain ang sumarap sa inyo, kundi pati na rin ang inyong pagsasama. Siyempre, dahil mahal na mahal ko ang kaisa-isahan kong asawa. At ang nagmamahal, nagmamagi magic sarap. Mahal na mahal din kita, Sabrina. Hindi lang dahil masarap kang magluto, kundi dahil sa lahat ng ginagawa mo para sa akin at sa ating pamilya. Ang sarap ng buhay sa mundo. Ang nagmamahal, nagmamagi. Ang nagmamahal, ang nagmamahal, nagmamagi. Paano pangitiin ang nalulungkot? Lutuan with Maggie. Paano pasiglahin ang napapagod? Lutuan with Maggie. Magbudbud ng pagmamahal pag nagluluto sa sarap at aroma ng all-in-one Maggie Magic Sarap. Kung lahat ay nagluluto na nanggagaling sa puso. Ang sarap ng buhay sa mundo. Ang nagmamahal, nagmamagi. Maggie Magic Sarap. Sa luto mo, sumasarap ang buhay. Mag-Maggie Magic Sarap araw-araw. All-in-one sa sangkap na pampasarap. Kaya anumang lutuin, magical. Kung minsan, ang inaakala nating ating karibal ay siya pa palang tutulong sa atin upang maging maganda at maayos ang ating marriage life, pagsasama at pagmamahalang kasing sarap ng Maggi Magic Sarap. Siya nga pala mga kaibigan, ang magical tortang giniling recipe na ginamit sa kusina sharing ito ay matatagpuan sa maggi.ph. Maraming salamat po. Kung lahat ay nagluluto na nagagaling sa puso. Ang sarap ng buhay sa mundo. Ang nagmamahal, nagmamagi. Action! Radio! Ang nagmamahal. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas
malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Powered Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nauya, ako mahula. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon Hotline! Ayos, pabalik na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Ingagahon ko na ni mga mensahe sa iba na giningagaw. Padala no kay Evelyn Sinaon, Juan Albios Riboquio, Inday Blasadra, morning sa imo. Si John Maraginot, morning dra John. Rosario Banhaw Valentin, si Marivic Jigan Talavera, good morning. Lihog patamyaw kay Rosmi Delfin, higan sang happy birthday, God bless always. No, si Venram Rods Nab, ara man siya. Utay Benedicto, niya tamyaw lang sunya pagunsan, Archie Europa. Nunong Benedicto, upod sa ilang mapisan na kapitan, Rodi Caldito, sa Barangay Canturay, si Palay City. Salamat sa inyo ha. Bilton Lipura, sir, may ngaga. Thank you man for listening. Si Boyet Vingson, Ike Smokey Beer, Mijares. Thank you man. Joel Bacomo Villacastin, kag Maripit po Rosales. Jamel Di Florendo, thank you man. Ma-post na lang kuguro for some commercial break to para maligwa ko nabilin kung mga obligasyon. Kag karon ba si may tempo pati kung may nabilin, balikan ta ni karon ang update sa pag-check sa mga pumping stations bla, no? Mga pump machine sa mga gasolinahan, may mga aragin man na diskubrihan ng mga discrepancies. So kung may aragin man sang mga wala nagsunod sa dapat yung calibration, aber
Ibaloon ta na karon na. Alas 9:19 na. Action Hotline 2006. Going already for Best Public Affairs Program for Radio. This is My Life. This is My Life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga traffic para traffic to or nag-transit dito sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa Subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tingkululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A,
Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Para tuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi, nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen, kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po yung medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sunod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. This is My Life. Titik sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Action Hotline. Alas 9:30 in punto. Grabe tanda gi si Action Lens, no? Pangot kita ti anong ta panabi? O kay Carmi Jimenez, niya may agala nga. Sinya tambiya ko lang kadis mga friends ko. God bless. Parinoel Zambales, kag kay Choy Rizal sa Fiesta Homes. Good morning. No? Evelyn Sinao. Nabasa ko na niya. So, rigid, why naging ko tiempo, ho? Action Hotline. Tao ginahunos lang ang aton sininga panahon. Thank you, Gid, sa inyo pagpakigboylog. Diri sa Biyernes nga presentation sa inyo palatuntunan, Action Hotline. With Action, Henry Espulgar sa technical side. Back up ta karon nga morning, Action, Elry Dutilios, ang aton IT expert, upon man si Action Dorel Cabato. Kung naman Aksyon at Tayhupon, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.